O te whasisilatu, o te amatalia nei te orumanga le whonoa ofa I tūra whono. O te tāpala o whionga I le li Palemene mo le lafo. Ona tu lea ua mai ale pale au te lingo sua, mātu fo I whauri tau tenga I ale tātou Palemene, mo le whaftai le tua I hoa I karasia o tātou maua. O le tua whaftai tere lau whionga le whongwhitalai, e lau tusi o le whono, Ia ono le tāpenanga o tātou mea tau sami a so uma. E paulawa leo le tua lalo, mo le lumanai. Ia whaftai atu ono le tau singa ma le apopo inga fo I le tau tenga le tātou mota. Ai le lei ale mea ai Samoa, e to ai le moa. Whaftai atu le atou sua whai le nei aso. Ai o tu lai lau whionga le whongwhitalai au te whātu le lafo. Na ia whātati ese tātou tu la whono tu mau torsu lua pui tasi. Ina Yesu ia tātou teimi o Fonotaga I el tātou Fonotaga le aso le nei. Angai pēsi e tātou malolo I le teimi masani le tu la tasi. Malolo le mo tasi le tu la. Tātou toa ngai mai toa amata le tu la lua. Ia se ia o lava I le teimi e pāsi alo iai le tātou talo le tupe le nei aso. Ona whai leo se tātou malolonga. Pasi alo I el tātou talo le tupe le nei talo noa lua whelusu rono lua whelusu fitu. O le lafo le malangang whaaloalo. Whalua le whionga le minsta talonga malanga o fia whapea foi le whionga le minsta whatanga whainga whaiva. Siri pora whamaunia le lafo e whinga reisa o nomari ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Le a whauau tātua ngā ruenga tusa o le lafo. E whataki ese tau manga le whono au whai tula whono lo sa unua tari whai tau le whionga le minsta o tiute. O te tāpalo o whionga le minsta mo le whauawina o lau saunoanga. Leo toi o se whamatalanga o leo wa. Ma lelele taitai e whaftai e fo I le maa au o leo visol fono. Ma se lau whionga I le whongwhitalai. Ia ua fo le whamalostino le nei aso. O la toi whao watu le. La unga le minsta o tiute. Sa fisiringia le. Whionga le sui malu. Whale atu tolu. Tūlanga e peo na iaia tai whau. Ia e fwele talitonunga o. Tātou umasa tātou ia komiti lea. Komiti o tupe a Palemene. Ia e sao au e, ni a whahau e. O te manatu ai o e manatua le ia Flynn. Ia o Flynn ua matua o le toe au ngā. Ena mafu e ona sui. Ia le lau sui mai a Willow. Ia maisia tātou tai whau. Ai whaftai mo le whamanatu. Pea ana whailo atu. E le tau ngofie e tai whau nei. E whaisi tau ngota. Ona le ngata I nā o a o le tai whau. A o a o le tangata e taita I le tai whau. Ia e whapefo na whamasani me tau ona. Na sa ili iai na ia. Mau aile tūlanga e peo na iaile. Soli ino le tūla fono. Sa unoa le taitai o le tuangai, ia, e tu sai fo I o le. O le whaamalo si au mai le tūlanga e peo na iai e tātou tiute. Ia, o le taitai o le tuangai, o lewa na ma nuti mea fo le Iuni na kapi. Vea uma board member o le Iuni na kapi. Ia, le teimina o lo taitai fono ai le whionga le. I le taitai o le tuangai, ia sa solonga le le ia paua leo. Ia o lo wa winga e ia ilo se mea e whale tonu o te whesiringia, e pe tuu fo le whautuanga, nai malamalama ia. Ia o whene ngalo teimina le le ei tato au, o au sa o i le piano le filifiringa o coaches. Ia sa le le iai. Ia e whaftai o le me siri na ua e pulero roto, ia ua e whamawai mai le tato Iuni na kapi.
O le tūlanga e peona iai, o le a mate i tūpea, o na e peona whaafonga mai o le ngā leo o le iai. Ia, e mai se fo i o le tanga luenga tiu te re whaingo fie, lato ngā luenga. Le au ma le pō, ia, e mai se o le taumu whainga o le tātou. Ia, o si o tātou o tunua, e mai se lava o tua oi. Ia, e mai se o waa e taunu mai, o le ale taimi o mai ai, e whapena. Ia, e mai se fo o sa i li ringa. Siringia foi le fionga ili. Sui mamalu o whale ata lua. Tūlanga e peona iai le deficit. Ia, a mole sila fia. Luas ful tau sanga o tuanai. Sa whea ngai a tātou ma le deficit. Ile iai a se tau sanga o tātou. Ai, e iai a le taltonunga e. E popole a mātou tu vale foi nei. Taltonui. O le formula tātou le, a meisel mof. E te tau au na deficit. Au ai, e maua lo e tunu i whawha, e meisel tātou we o lo soani mai mo tātou. Ua so longa le lei. Ia o na, pea lo leo tātou mātunu. Fui le ua mo lunga ta mau ai. Ma le to e mo waini soani mai le tātou tunu. E lava le leo tali tonu ia ui, tūlanga leo lo iai. E whanga soloanga i lunga le tātou deficit. E le mwhain tātou e vesea, ai au le pole. O le pole o le lava la mātou whaima le minsta o le revenue. Ia a wā tātou seleni. Ia mo le whaatino ino le tātou paketi. Ona o mai lea i le tūlanga e peona whasiringi ai le masini lo le scanner x-ray. E whapere whasi le fōringa o lo iai ni whawhitauri i le tātou x-ray. I le tali atu. E le ai se whawhitauri o iai le scanner. Taimi nei, ma o le mea moni ua tele le whaamama venga. A le scanner i le whaatinoino tiute o le mtanga luenga. Mo le silafia, tele awanoa o le mtanga luenga e le i maua uma. A o le scanner le ua vea mafsosoani i le toa i titi o le whainga luenga. O le au whai o container o lo mawhai o na whao ngā i le x-ray le a pole scanner. E le wao le fitu se fulu le se lau tolus full containers i le aso. Ia ma o le nei lava ngā luenga o lo whai o lo whaatino le lei i la tofu o lo iei tutonu o le vainga o le nei masini. Ia o lo o iei lava le tūlanga e peona, iei le wha ngā solonga. E mata i tū. Po le lei ato toa po yaini meo whale tonu po ini meo mai tono container. Ia e ono a fia ili tato watunu. E mai se lava o tūlanga e. Tau i vai la au whasaina o meo la au malosi. Ia o mea uma o lo lalo. E a vea ma mea sol tūlafono. Mea i o lo mata i tū le lei. O le isi whesili ua tūlanga e tau i ta vale. Mai se o kātila solo o iai i tono o tātou o tunu. Tau e na whaititia. Ia, maria whenua le minsta, o mtanga luenga lo sauno, lo tūlai mai whawila vea, whale ata lua, tūlai mai lo whionga sui. E le sia ngā ngai, whala vela vea le sauna ngā matango fie le whionga minsta e o manatu atu o le o vavai atu peo le a se le minsta e tūlanga tau tāwale. A le sa fie la ula unga i le scanner ma meo containers. O le tasile o mtanga luenga silo nta o ilo wa lo toa le mtanga luenga o tiute. O le mtanga luenga tupe maua wa o le fatu le o tatu o tunu. A le mafuanga la leona o ta ua le mele o le tauna e te taua ni siaki uma i a container i lungo le wafu. O no la le property al malo. Ai pe a fai sao pesa ai taimi ai container sai si company na vele foi le pe ave o lato no fanga e anga e tu ai le official tiute siaki ai ale a faila le o ile scanner e batus fautuanga lo fengon minsta e ai me le faina ma o scanner a tau fo nei ma stai fau o le vele ta tu te mana o ai pe ona e stau sau no mai fo e batus tu walalo ina ia mawhai o na whaititia le tūlanga o le whaofi mai whala o whasaina. A wā le mele matawina. A whai ofi mai whala o whasaina ma maua.
Pia ngai ia le matanga luenga e fua se whaasalanga. I tangata ia o mwhaina maua. Ai ba whai ona sirisila le lau fionga minsta. O lea se whaasalanga e whaatau. Ia i la tau le company le au maia container nei. Wa pe whapewhea ona au mai tau no container me nei. Ai la tau tele i sirisila ia. Ni mea ane wa penalize tatu tangata ia wa maia. Ai le inofo mai. Ta ua sirisila le malo. Ia le angata e loa ia le main supply le fafo. Ai e no po ile middle man le nei. Mea ia tau whala au fasai. Wala ngalu nga tele le mafoe na fai mea. O middle man le ni Samoa. O tangata na le lau te whasoa atua mea. E te tau lana mata i tu. Wala no fai atu. Nanga le na maa mai istangata le middle man ni. O istangata fai ngalu ngal malo. O isi o company o la uleta o la tu swaf. E te tau lana isi si tu la fono e whama mawhai. O la tau lana. E te tau na isi whasalanga. Whal pui pui. Lima tau sanga pesili atu. Ina ia wao ia le melea. Wananga o la tau le inei. La tau la ia le whasoa le melea. E masila sila fwela o fionga le mista. E mawhai na alo tangata i le tulanga le o le wafu. Tulanga malai valele. Ai pe mawhai na whai se spot check al tau matanga luenga whatasi maleo leo. I wa whaangota. Awai mawhai fwoi na o wa whaangota i tai. Whafsota i ei. Ino maile ma whaangota me tono le tunu. E leo iei nasa mea whapena e sila i poda sia. Pe le ui mai wa whaangota. Una le maua le tute. E le maua le wafu. Le maua malai valele. Ai taun mawa ai ele, taun sila i ele. Tūlanga le wa whaangota. Ni mea ane u whapela e i latu tūlanga whai ngā whai. Ia mea ane ai mai ele se ia. Ala e mawhaina mōr ko mises fuluafe, peruas fuluafe. Mai mea ia. Le tātou tamu whaina ia maua se awala. E mawhaina tina i mea nei whaftaifo e loo maa watu lo whingalo. I le tūlanga le o tangata e awea o ina taifau. Ai i lau vai. E tau fwoi na whai ia drug tester. A tangata ia o ao taifau. Le mea ane o atu o ao taifau i le ata mai taifau. Ai mea ane o lai a fia le tangata lea o ina taifau. E tau lana sila iei. Ina ia mauti noa. O lai ta puni mo whai to o menei. Ina ia mo sa mo file mu masa mo malolo ina. I tūlanga lai o whawhita. Uli tatou tamu whai ina ia awa ni toi tupu mai. E whaftaile o fionga mista, whaftaile avanoa le o fionga li whaftalai. Maro whaftai a whale ata tasi e mai ta watu le voi tūlai, mai whale ata tolu tu watu le avanoa. Whaftai a fionga mo le avanoa, fionga mista, o te tonu e iei le meo le mai e whamaoni, radioactive pese pauka po se mea pe ngai mo mia e masingi lea. O ngai masingi mara losi ke le aki, yu a mea ke le ma. Pela le vaenga le alesa ta ua. Po iai po o monto e whaleia wa tawangisi protection o ngai kako takatwhenga ruenga. Ai a whio nai ua toa. Lei. Ai pa wale vaenga lea lisi vaenga lo fionga. O lea o le whaitionga lea mai nei iswhi o loa. O aso ia na watu. Mon kua e lima aso a ia e whatanga e loa. Kang whai kiria e lako o loa. Taluai la lea ua mo mia e taungo o uma container sila lo masingi. Le lanka merkal sanga pe venga le nga ula nga taluai pe venga pa po kisa selua onga o le o ile manga onga le war kai mina ngai limaso ele is container ele is x-ray e kasi nga va nga fa mo ka nga ye mo fa la Ya, saloma ua mai lau whionga ni minsta, ia vaenga o loo anga, ia i whau la vea sui nei, ia, tuna me sao no? Aftai, mo la vanoa, o watoe mo waifo inisi, langon lai wha malo si au wala wal mtanga luenga. Ele te ele ulunga il minsta ai whaftai lau fionga ele sui mamalu o whale atitasi e tu sal fautuanga. Sao lele le fautuanga. Tūlanga ana o lo mata i tū lele. A wale wha ngā solonga o ngā luenga ai maisa containers. Peona iai o le vaenga e peona ta i le mele ave tua containers. Ina ua uma o na siaki le ofisa. Ia o na ave lo e alua ia lama le tangata e toe mata i tū le teimi le ave tua. Ai sa ia foi le
tel tonunga i le masalumianga o le tūlanga le pe ona ave i tua container. A le nau ta inga le wa iai, o la whaatino uma, la fo te lele space i tai e to e wa ai umai container. E le singa luenga whaingo fia nga luenga lo whainga i mtanga luenga. Mai se lavo le pui pui o vaenga ia pe ona e sao noa iai. A le tūlanga pito i sidi aona, ona ele mata i tū, ia ona e ia e hao e na wha leo per tūlanga lea. O le o mai foi o le fionga ia mulipola a le malu malentino. Ia o se tasi foi o alum whanau o se tamali i foi se tato o tunu usanga lui fafo. Ua tele foi lona silfia i tūlanga i peona iai. Ia le foi la ua manga lui fatasi i tūlanga i peona iai. Ua te lea la le swinga. O le winga le whamatalanga, o le ua uma o na whaafso tai uma, ia vaenga uma, ina ia fo iai whaafitau ni. O le si vaenga, o ai le pole le tātou Palemene. O le soani mai a New Zealand ma Australia e ala i tātou equipments, e whaonga ina i malai vaalele. E peona u tāua, o le lava ua iai uma tūlanga i peona ele post office, o malai vaalele, whangali im, awa o le mele tupu ina ua maua va ia na mai ia wala o na mata lo le pe awala mai anga ile le post office me o medi foi le mai le foi la sa mata tu ya ma le foi sa mo ni so vaenga e mo li foi la fa taile inicio su mtanga luenga uanga va ile tu lang e ui na le tele ni masini wo o mai su ale tele au me na maua e tu sai awala ese mai ya e pe o sina Pamatalanga lea mole, la o fionga ile sui mamalu o falatas o Falai. Ia, maria lo fionga ni minsta lo tu lai mai la fionga palia tu atu lava no. Ta wele na ta wele. Sa no ia ile sui falata mua. Le tiute i o mtanga luenga o tiute o tato podas. E valele, post office, o lungo le wafu. E ta wele tule na sa no ia. O ma fa ngota. So no was temin sa no le fionga minsta fainga faipa. Ile la tau fo tau mo fainga le tau mo fai monitoring ai tato va fangot. Am tanga luenga leo o le latom ta fai ile overall le tunu ato. O mai poti ile leo. E yei va fangot tato. O lo masalomia. O lo lato fai ala tu inga mele e la stala fa va fangot. Alla to tiute tasial me oye e o ngai tutuila pawalo le root ono lo mo lungo fa ata le mtanga luenga fainga faipa ya no ta sanga fo ile fionga le minstao o tiute ta fo na ye sana x-ray fa pe marine x-ray lo mai va e o mai tutonu mo i fa fo ma va e o mai pakam fa ngoka fa solitu la fono le tunu mai ta ua le finangalo lea ona tasi lea ua la sili ona masalomia ona lewa matana puni nei ia tulanga o podas wa matana strict le va ingo le tato va ale sa mai tutuila lewa tato strict tanga i mlai valele ia le fo ta ua tato taifau ia mana ia tele o taifau fo ia o mea ole mana o mia malolo e wan sa no su e fieta usanga na sur valu ia missioner taifau. The dog need to rest. Al tu nga mela na au ina le sao. E la tu taifau le leila na ngalwen le ven tupu talwe nei fa mewa. La me ren tupu mazin. O nga taifau. E tatau ona iai foi tapula atatu te loai o lo wa tel tonunga. Paulo le wala ele ma fai se singa corrupt the system. O me ola le mala tatu vai uma New Zealand. To so tu lola ta ako mo e mai le taifau ia te ele fai la na se sele mea a penta tu tele no mo. Ile singa luenga fai ngofie. Ele singa luenga fai ngofie nga luenga ila to lo fe ngai molungo wafu. No so fai tu la taimi te no va fai lo. Ia ai ole fa le ngai nai la to nga luenga le leila fai. O no nisi. Ele o fa maoni penta tu tele no tael nei ole o asu su enga mau el tanga luengo tiute tu mailo ilimo leo. En fa solo lola iole.
ngaluenga leo ta ua vol mele na esa no e lo fiona tupfia o la le fa salanga le impota le alfa salanga le impota le na mai me tono on containers ma taun fa salanga ma le fa u fa tu mana fai le task force mai la impota sa samo main impota sa samo e tala no e so se impota la le to sa vali va fai tonga fiti ma le fa maoni fai fa un tanga lenga marka penet wa paualo le wala tau fia ile mele le fa maoni ile mela le tatu no nei na ia mawo matupe mawo le tunu ma ia le lei awene ia ni me fa sa ina na mai to tonu tatu containers pela tu so ni atu le tani minsta alo fa ta ia tu le melo fe minsta fa wa sa no ya ato no lewa ato al tulanga pe na e siringia fo le vanga le ai o le taua fo e pe na to e fa ai lo atu so ni atu le il ta e la to mai nei fo asa mo ai ele a mer container e mai e tolu se lau ia pusa mo e over mai ai a mai le invoice e la titi a tolu se lau na to siaki mai tai e over mai ia pusa mo e tolu se lau e al me ana le uma tai tu nei tu langa pe ona ai e le ngata ina mai wa ai le scanner a le pick up in ona avele tu e to e pe ia me masal mi ai e pe ole vaenga le e pe ona fai atu e le faingo fiel ngalwenga ai to i titi foi la fainga ngalwenga e tau fa so e a wale ta pe nei no vaenga le o tulang foi va fangota le to es fam talanga o le wa sa no e te tai ai na ole fa sidia le fionga le sui malu ya la le pule tulanga pe nei le pui a mai le te lo le radiation le fa pe le scanner a lawa ye le mafia fiol pasi ma lawa ye tali mai ye le malosina ne ya fia ya ini se la fanga nga me se foi la to e fa fo atu le meo lo sia ke container nei ya ona fa wa le o se fam talanga e tulanga i ta vale tele fa se a fo inisio le tato tunu i ta vale ye mai pe fo linga fa pe o le la tamp mai nei ya ta vale le ya mai ye tunu i fafo e mana ia le fa moe na ia ile a el to fai i ta vale mo ainga a al tulanga le lewa ia wa bo over mai le ta vale o lai titi o tato o wala ai ole mai nga ia ta vale tono le tunu e tu samale tol se lau limas full ta vale le masina on average o lo ia foi ia fainga fa vai ta vale o lo awina mai ia i lalo male se fulu tausanga le ta vale ma le ata ngai do ofisa le fa malosia atili o nei fainga fa vai te minei o mata tuina le le mtanga luenga tiu te ta vale o awina mai i to tono le atunu e ala i le fa nga ino le tato x-ray scanner e ama le K9 unit e tu sai ma fainga fa vai ma tu la fono e fua i ta vale o au mai ai to tono sa moa ya manatu ole na wa no foilo mo no fo mala malama le tulanga e pe ona yai le tau fa pula atu le nei mtanga luengo tute ya ona ole fatu leo le tatu tunu wa meso tu pe maua ato ai foi male tatu tute ya ona fai wa tuelo se fam talanga ole bon fetalai ya au tau fa yu sa no ngalo fiong le ministam sa lo fa yu la ve mu le suyo fa le lupo tu la melo fiong ai sui sa no ai la vele e fiong fong fetalai mo lava no sme mo muri lava le ona mai tawina lava i sa no ngalo fiong ale al minsta va pena fo ia sa no nga tu sui el mountain nei onga lava mai tawina lava le lava au fenga luenga tu lola fo le lava ta ifau tele yo ngalwenga ta uan mta ale mtanga luenga nei ona le ngata mlava lele o ports uma o fela va wala mai te tonu ia o loa ai mai te wina lava i si leo lava o sana le o lava le au fainga luenga ta uala faingo fie fa ato o tele au fainga luenga ale va mai te wina le budget ale al customs o pa o mai le balu tesima le 5 miliona na il fitu tesima le lua
La se saunoanga ia lo fionga minsta se I o tu lalo se si silane le tuna taua fa le o skills ala fanga ai me si sile fo ia lava numero tas fele o fanga renga mai ta wina mal to te uma lava ta no mai ni va lele e ra le stemin ma o mai ai tasiale si te mai ta isa tutia ia le tumu ia o pasese tas fena me va ai ia o meana sa o ia ta lo fai le lava o fanga renga o to o se ta mi e o mai le shift e o tu ia la to so swan o to titi lava to tele o le pasese na o mai o se tu la tu na a se penalo i lo fionga Ia, tu atu le mano ia fasal le angato. Haftai se le leo kusanga manino lau fionga minsta. Malo faiva. Na le sa ta o foi le ne funga fono tu langa le ta vale. Afa pe tol se lau lima se hulu masina. Primeiro fa felo se lau tau sanga. Luna winga po se mere lusu tasia fe lima tau sanga. O le sa ese mere ngai Lautele o tavale kere competitor se fa pena fu sa ro ta o tavale fa ftai to fa na e finga malo o le wa afora po le ta o ta tu tavale al termine le va foi le o tu au wala e wale tan no mai de se fulu ta sanga le ya le ta sanga e to so ai tu ia de fa tanga o tavale mai ton tu za tanga ia va ngale pe tu mai le va po le lima ia arisi vai nga taua o le polinga le sa taua la blau o te ro taua le ia mai e ro ia indi support services mainly parts for ia po o paso taua le fa pena ia o te ro taua le se na mai ia ta si ro masinga su e tu vai nga le fa taua le mai ia na mai le se parts mo vai e na ta mi so le taulanga fe wa sto ia su e mai fa e me fa tau sanga ia ele o le trofer wa tavale nine ia le average to tavale na termine se furu suli ma fe that's a lot of money ina tanga te o eta la fu mai tupe e fa yela to awala pe nga na sa ta o toile va nga le rofiunga fa te tele la mo le fo sanga manino ni ta Malo sus fono ia fale te to e se si me me o tu fo ile fionga mista ha tai tani mai e pe ana sa no ava la tele no su peseni na wa nga le nga tupe ta o fu tu visi ta o tele ta o pule ta vale lo fiong nga so ta il ta vale le nga te awala a on me environment si so manga le ta tu te to so form ta to lai a wa le se la ta to ta mino ya inga I tu ma ni taulanga mo to tele ta vale tu lai ta vale pala lai le mera le pe o sa no ile lo ma numel fa fitaia ai ole na vatul fautuang ole ala tatonga luenga fai se so soni melia awai o ise tu nu len pen vatla tala e le pos fa pe ya tol masina ta ofi de vingo ta vale ni tol masina si ta to va vai ai mesela far ka vale ya le te I far ta vale malos le se ke ne le me te se la mon tu puli ile masina o te ta on tilo ia I hengi kota ia porte ai veta tu fenga fa vai le ia ko ko mai le valuta sanga mo nei time e kam fai ia o control le melia ia o ngai e le ngal fa fi ka uli la wala e ma fa fi ta uli tele le e ta to so manga ma fa lo lava after ia mana to ro fa I mar sa nga lo fionga minsta toru suisa fa u lavia la fa tu la fionga ia fa tai mole ia mole fa manatu ia pe ona sa no ia ile sui malu mai fa le alupo taua foi le ona e asisira foi le il tato talo le tupe o la lava ye ma to ava no ele maua ia e ta foi na fuanga il tulanga pe na il ma to pache ia e o le nganga na le tau fu ia ato no le se supplementary le ato e fu ni ina tulanga pe ona iai ai ona pa mo winai le pa ngale ole fisilingia o tulai mai sui o fasal le anga ya e tu sai o paso ta vale o nei ngalo o tele ta vale ni o ta vale ai nga mai fafo e le fa pela o mai o yeni lai si lo fiele o ini parts ai pa wale mai ai nga fafo avel ta vale na o le mana o mia mai
Mela na atu si leo fa pulo ta poleni. Ia po tu la le ulu. Ia o ta vale na leni parts. A ta vale ia le e concern ia lo fionga le sui mal. Ta vale ia o katilas. E ta tau wa ona sila to ai. Ina ia ava pea ele au mai ni spare parts o la ta vale. O tau fo la Tofi. Ai le se va ia ya nei mal tanga lenga. La fu i ta vale e ono o mai ile masina male masin. Ona wa fa tu telena. A to foi merisi me le vai nga le o ta vale. E te lele le so soni ele. Al tato finga malo ai mai se fo il tu langa i ta vale fu e mai mo fa toanga. Le awala nga lu to luai male ofisa fa toanga. Ile le scheme le o mai ta vale fu ile wa over to sanga. E mai fa nga mo fa toanga. Ya e pe o ta vale na ya nga mo termine ile o mai. Le fu le so soni ana i. Ingai tangata ia mana umia ta vale ia. Ia ato ai la male vai ngai pe ona. Sauno iai, sauno fa lima iai le suio fale ata. Ia o le leita tia mai. Ia le la fa tino uma vai ngai umai e pe ona. To mai ele fotuanga. Ia manatua bela le fala fo ia tu la ia le suio. Minister Tuti. Levo no rioli mai nisio minsta. Ai fai o tuai se fa mtalanga nei tu la tu sale. Ia tu sai o lo ia ile malanga e pe ona tu ina mai ile vala ulialo ia mai ole. Ia o minsta tute moni usila. Ina o mafe lo ai male minsta le o tute ni usila. Ia sa o mai foi malalato telkisi. No mai e va ai o mate tu tato el tato foi tai tato customs o na e se to fa mo tal noi e fia o atu lal matu vaenga se e mata tu foi o po foi ni alung o la to foi fo fai ia na mai foi le tau fo noi mo fa we se tato foi o fanga ina ia tau fo linga tu sai mo e fa nga so longa fo la to foi tute e le fa mo lo fo mo la sufa o yu lai lo o no. O fa mo o tu le nei malanga ina ia bava ai me tu tio lo fa tino inga lo fiso tu te ni sila. Si sila patino le pui ngo tua o fa va malo. Ai me sol fa le ya tili o nga lu fa tasi fa va malo. O le tatu mtanga lu nga male officer tu te ni sila. E tu sai mal dienga le MOU na sai ni le masino mati o le tau nei. O le sini au tu le nei malanga ina ia tau mo fai e sa ilia ni awala e fa le leia tili ele tau tua mtanga luenga tiute. Ile au ina o tiute, mata i tuo fa lau fa saina i oloa au ina mai i Samoa. Fa pea foi au penga e ama fa la au fa saina. Ai maise lava o tua oi fa vau malo ina ia malu puia ma le leio na va ai lei. Ia lau fionga ile fonga fitalai ya o nai mana ongo sio matu tu malo mal toi fa manatu ya la fionga le minister so fu malo leina e momoli atu le fa malo i la fionga le minister le memoni ele fa ngofie la mtanga luenga tele fa fita u le ofenga yai ele fofo nei fa fita u le ofenga yai fa fitau li fo ia sa fe ngai manisio minsta tele fai tio le atunu ai fa malo i lo tele malo sa awal tau fainga o tiute ma mata fa yoi mol manuia o Samoa au nei ngalo le fa malo si al tatu tua ia Yosua au te fefe au te mata au ia o valo tua o lo ia te oi mea uma e te alnge tu ile tua lo venga uso peitai o a fe ai lo fionga le minsta ona lo talia le tatu felo inga lo na lua mol fa mo tuina le mato lisi tongina ai mai se o ia inga mo fa inga fa vai mo le awina mai lea o ni fo mai fa fo e nga lulu e tonu fa le mai le tatu tunu ia mantu fo i sa malanga le mato suita de fono e fai ona sa ilinga matangi intia ia ma fa tal nua ila ia le inisio
o ngari fo le insia e fo ma e man tu fo il ne tu no e ata mai tanga ta mai sal tu langa tau fo ma e le la sa mo wai la van no ai e fio mai e tau tu ai nei o le nganga e pe ona yai le vaenga le o le o tau singo tangata au a le le tau singo tangata e o mai e tau le mana o mia telefoni se tupe pa wale mea o mo wale mea o mai e no fuai ia ma fia ile ma se fo la nganu o ta to ia ina nei mai tau mai lo tu malo pe sa o tu ai no fa nga yo il ma tu falma ai lo talo ia lava mai pelo on sai se ia mai o ma me tau no fa nga yo mo e pe o se fale no foi fo mai ai mai se o nisi fale mana o mia mo tono lo to al falma e tu ia ile mo malo le tu malo o le nganga lava ia ina ia mai alelei mon fa to tonga o lo ti to si la fia o la o ye container o ye ma me mai fa to tonga ai me tau mai fa fu o ye ya to ya tala a to ai male vaenga lea o le fuanga la ye fon fa vai fionga su te fono ya malmato executive o le aso te talai o le aso fol na ya ngai mai su el toto su el suka su e me umo mai le pisi ya le te tala e o faunga ale anga tala ta ti ai foi le faunga ya ona o mai le tanga luenga tele ya no fionga le palmia o fionga foi el minsta ya e ta wala tu lo fionga el fontalai o le o mai ai se mato fle mai so tu malo fa tai atu ile tatu polo keti miliona o fia fo aftolai ana le ia e se me fisa no elo fo te o lo fa i ma sa ninga o le sa na le tu le tu ai to foi no long sa ia le fionga le minister le no nawol o il Palemene e va fa a to mai to lau ia la e ko lau mai foi le la ngai fo ko wa ming sky kai me ko kala ngai o ko al ko o mai I en al fa mi bi el tatu fo no male amle ia le fatu nunga al fo of the light ia e fo ile tu o lai tau ili fai fina ngalo le mista ia e ono le tu fo ile le I vai ngo lai fio o iai ono le tala le tupe fa fonga mai le tu no ia ai o se turanga fo lele o leli o li o fo ia turanga le ai o le ia ai po le taimi le e anga ia le fau tuanga le tai o le tuanga ia e ta ua fo fa fonga mai le tu malo ia ai pe le turanga fo le e le auto o fionga a o no fo e le fa fonga le tu malo ia al mele ia tu atu le va no ai fa mo e sa no anga o fionga le mi stauri ya fa tai mo le va no mana ia le to a mai pel tai le voi sa e malele le fai ona e tu la im fai lo lau ai lo va lo tu mai ya ai on sai mai o le tu langa le pe ona o fa leo la fa fonga mai le tu malo ele mo fai ona musu I minsta le ia le fa fonga mo le tu malo o le walonga lo ia le ngai fa pea o le tu ai ona fai fa pelele o lo fa tino inaile el minsta ya o le tulanga na pe ona fa leoina ya ai amol mole lo fionga el minsta ngalunga tele o wala so tu malo o fie fa leo tele to taia la wala tu le sa mai tan malala yo atu sa fata atu si sila e pa to watu e ti tu anga ile return to paradise o el matareva ya ngala wala le vaiti ya ale talo tuai ya ele mo se le ole tu malo na ia ale le mo sa mo ato e mai se o tatu malo e mai fafo ya me ai mo vai e tu langa pe ona fale le ya ole fa Lautele mo le a fai le kon karate le o ma o sa no ngale tai ole a fa tino se kon karate pito I sirio ne le kon karate fo ile male luos fu tau sanga o lo ato to le ya o te fa tai tele fo ile o fionga ile
e palmia petai o awala lava nei ua loa tausanga o mafti ai vale ia male au whemala ngai. Awala ia o seo nu o whalea se la ia e le ia o ina wha leo o awala ia so o ai ia tai mauta. Wha ngai na foi taimi o tsunami ia mawhala lave whapena ia e ono a fi ai na tu atu inaile ia wa foi le whale ia. Tasi rea nu o lo o iai le vai. O se vai e au ngā foi mole. Ai mai se fuafuanga halo al mamau le malo. So ani il tato renewable energy. Ina ia le ia chili ma fa le ia chili. O le vai le ia talanga. O le vai o le liu o le vai o sino. Ia o le tau o le vai e le ma fa na mate. E su ai te mi uma. Ia le nganga na pe ona. Nei foi se manatu ona le wa uma foi na fa le research mo le wala papa. Ia fa ngai nai ia o te tonu o nisi na fuanga le fa ngo fia I foi ona fa le consultation mo le fa tino ina le vaenga po lo ma fo e tato finga malo ia o awala le matafa ia o si nu foi le tu mai tai lunga le maunga wa leva na matal no am le fionga le minsta sa ia olofiti e o fa fio na foi mai le afai ele ia se me o fai le me pito si le on fa no ai telo le taimi na longo ai ma so ta ele matunu ia ele fa tino ina al me sidio na le mari o la tai le sol palota ala la vai fa ngai yo yale ele ministale le wala le si sui tauva ia olan campaign ia ole mena e mau foi ele foi ele wala lungo wala ole lo tu la fono ai fa tino lungo tu langa ia a foi fa fonga mai ia mali ia lo filangalo a foi ele tu lai mai ole mena o ma foi na ele tu lai le foi ele wala fanga ia ole onai fo fonga ia mai se foi ole fanga solonga Fiona le fonfetalai. Ia, au tau whai ua sau wanga mista, ia se tu atu tai malo. Sau noanga le fiona le minsta sui ma malu fo o le fangam farse la. O le tualalo ale sau fai I le tu malo palauli le vai. O le tualalo fo le o te tu e vatu la o fiona le minsta le tato vai lea. Li ua le vai o sina, ua ta oto uma studies na fai. Toe pau ar mele fai, o le taulon fatino. Ai au ngā le vatu I le tato mota, langa le whaafonga mai le tu malo. O le anava le tato whainga malo, e le whaia se me wha le ton wai le malo ma le tunu umo le lumanai. Ma o te talo te fo I lau whionga le minsta. Iau whai valo whilima, wha manino le le tato I tu malo. O te tau o na wha tino le tūlanga le wha le leo le tato vaitau mafa. E le ngata le tato vaitau mafa. Al whaunga ina o le vailea. O le malo si anga whaona po nei tūlanga o le tato renewable energy. O le vai le whanga ma le vai le sili sa vai o maina le tiritiri le tato malo e pēn o whaiatu. Ma ua pēle ava no e wha soa I le tūlanga e wha soa I malmalama le tū malo. A wane I whaia tū lau lava o le wha malosi puno o wha na tūla nei. Na le ota oto ia tu la fono le malo. E tato woa me sao. O puna vai nei. O me pulei tu malo. E te tau an tato wia pēla ngā lau whata tia au lape o tu la fono ona. O le pui puinga le malo I le sona whai. Ia ma le otu le malo e whare leia. O I tu tau ana. Au le tua lalo foi le no tua lalo e le sui o palau. Di whapena foi ono o tua lalo atu. I lau whionga le li minsta. Ono le vai le tasi nei vai no wola mai lava le pe. Vai le nei mātou te sopo mai whare la taife so tai I lungo le maunga. Ma e o mai le so a tatu tera no la e tawhera sami. Le ai ma se me tasi o pu e ai. E whai ai nisi tūlanga o le refine. Ia filtered le lei. Tu whangu vai. A tatu whaatua ia saina a maini province e toru mo tatou. Ia nau malo lea. Ai whai e fiti. Tatu te vai toru se lau container lai lungo le wafu mta utu. Ale vai ai. Vai e fiti. E wana le tiro mamao e mele le tatou val commercializing o le tatou Samoa Water Authority. Isn't it about time? Au te vai le tūlanga leo le whai o le whale vai o le malo.
ave vafo so sani mo tatou tamau ainga me le tatou te anga ia a pe ono o lau tu malo le tu malo lo puna il fa manu yanga ni ele mo ya tatou ana na matou tu ala lo tu fa pena ina ia tatala le fina ngalo awoni to yini me punitia a tatou wo me me manu ia le tu ato male tu malo mana ngang fa lo Malo whaftai ia, whai umaror sa unuanga la wafionga minsta. Whaftai, ia, whai ui o tua, la wafionga il minsta, whaftai, tai mo, whionga whultai tai o malo, whaftai mo whautuanga. Tono lai whafonga mai se o mātou tu malo, ai mai se o mātou nu o whasela, ia ele ta uai fo o lea vaenga, e au ngā mo se o tātou kutunu. Ia, whamai atua i leo lau, i lau wafionga il minsta, o walau se o nu, o sa whatoa. O wala e tasi le au wala vande to e pupu le lei pau o le mea ia o faisi leva i le to e whaatinoina o lunga i lunga le mele lo to le e nganga i lalo ia le wala e le umia i le atoa se maila ia mo le whaatinoina o wala fo ia o public road ia e whaonga ina mo nai tangata pe asu whai mai uta i taimi o le whale tono le tau ya ya whaftai fo i wa ai le au wala u whale le ia se mātou nua ngā ngaifo whaftai tele le ua mahe au na whaata pito i luma ia ma le whai u ingo le wala le ua mahe au na whaatino le vaanga lea ia ma le tausanga mulmuli nai le umai lau whionga le minsta o tangata tawhau mai whafo lau whionga whata ya tautua nā mala o whionga la tau wala sa o tau sangai. I lau whionga le wha awa tua i le Return to Paradise. A ngā i atu le Mata River. Mo le silifia le Palemene malu. O lo tu malo e so o lava mta whanga mo tu risi. O le Return to Paradise. Ia wha pia fo i le Mata River. Ia o le whaenga nai pe o na tau wha mino. Tele fu i nai tangata e. Pai malanga atu. O le tūlanga le tau le li awala. Ya mantua fo yo i lava le sa ta i mata anga ia sa pu ele ata fo le o ke kupa ya sa o tamo mo ke tane o tene le fanga o maeva ya o le mata reva le ngo le mta fanga o mata o na tau le fanga ina le mta fanga sa fa pe ona lau i lo ai sa mo ma si o tatu ya mal nei fo i tu malo ya o no mto ale anga fai o wala ya to titi a to la fai tu la ya wel ta vale mta fanga no le o mo tele mo alofia i ta vale ai mai se o le to mo wai e li i mo fai pule patino el nu e si la to wala nga o le tau si ai na yo la to ainga ono batau le o atu ia ni tanga ta fao mai o le au te fa tangi si ai lo fionga le minsta ina ia fa vave vai se me vave fa le ai le awala o ai tua ia si o no o mtau o silfia se o no mtau tu le tu mtafanga la ulo fo i on tau al champini fo na la ukikiti esa fatino awa mo tele sala fai ya ma awa tumo nei ya le yai mas fai ya champini le samo to champini fa va malo ya ol mena mitai ya fa tai mole langoina ole ngatala il kikiti samo ya fa pena fu ele kikiti fa va malo ai mai se lava fu fuanga sa fe ngai mal to fa mai te o tato kikiti samo fa tai pau al tu lalo tau tu ilunga nai fa ilonga nai au kikiti lima vai aso tu ua sa vai ai malanga mai tu mo nei pa pe fo el mato au tua fa malanga mai aso umaile e o mal pase ono se lau sa vai ya ai ato ai masina ipu ale mo fuse Tofi ya o sin taltala au ya el tai vole le mai ai pe pese atu ai tua ya lai se me tu ilu mo la fil ta vale me pese ya ai ya el taltonunga ya fa fte tele ya mo me uma walonga a fai fo pa o papa se fa matalang ya fa malu luat malu ave fale ele fa fonga anga ya al Palemene ai mai se o tatu tunu o fionga ile fon futalai ya onai langona ia mamanatu ia tu inatu ya awafo ile ya so
na tua mela al fala wa telefo ye o le fia mau fasi umi ai peita ya la ngona ina ya fama malama lele me foi sa fsiringia el palemene o me ta o ma ai sia le o tai o tiute ya o le si mere o awala ma ele tele fala ya ai fa tai mo fautuang ya alo fangia le tua le tato palemene fangia le fionga li palemia le sui palemia minsta al capeneta ma sui minsta ya fa pe fol nai tu al mal ela o fionga le li tai o le tua ngai le sui tai ya ma sui ma malu umol tato palemene ya ai mese fo le fionga sa fa pito ya ma si auto vaenga tuto tas ya manu ya tele ya lo fangia se ma tu malo fa fengainga ya mo wale ola le au na fa tai fa malo fa tai a malo ta pena lo fionga le min stal tanga luenga ia e matua le fa ngo film ta fa yo ole ta fa yo fengai man tanga luenga mai se lave tulanga i fola au fa saina ia o ta pena nga tai fale ia o ta pena foi le lawele ia mai se va lele i vai nga uma ika ko poras ia a war fa tino ino nga luenga ma mafatu le venga fa manu ya tu le tua lo fionga min stal fa pe foi lo ofisili ma le mtanga luenga ma o to uma o lo to nga lu lue puno wai ia a wale tausia o le mtanga luenga lo official duty ia o tato wo mai le mtanga luenga o ele mafuanga fanua tulai mai lo fionga min stal tari foi tau nisi vaenga sa o ye fina ngalo le mauta Haftai lo fionga le fonga ftalai mo le matou wa manoa. Ai le si ia le va au le nei ai nga le tai loto. E mua no fa tala fatu lo fionga le minister lango. Lo fionga te aperto. Lo fionga le office sili, lo ftalai nga urungia. Sui office sili umar tato wa inga na tulanga farup. O lea le asi i lo tātou sāe le vaitele. Tāpua i maia, ai se i whaiso tātou sāo. A wāre fo wa i al mtanga ruenga o tupe, lo tātou wa inga i le nei tala o le tupe. Pa ia o lo i tu malo, sau se taimi ona o wafe atu lea, a wāla tau tāpua inga, a o alo whaiva al tau sui, a wasa moa mo na pufai. Ia whawhetaia le ali i lo watua. O le awa o ina mai o lima i le taua. Ma o tamai lima e taua i le taua. O le alofa mai i a tea. O lo olo fo ia. O lo maua lunga fo ia. O lo whao la tanga. O lo tarita fo ia o te whaatua tua ia. O le na te whaatua i lalo ina lo nuu ia tea. Yo vai. Yo vai. Aua lava nei te i mātou. Aua lava nei te i mātou. A ia fo i lava le vi inga ia te oi. Amen. Mapua ne ia i taputoa. O ali e peo tupu i vao na mamoo i lupe o refi afi. Ai malo mua ia le ngoa ipua ngā whangua. Ai sau fia lele le mangu ngā ukufu. Awa o lele ua whaalelepa ia au mamau. Ma e ki alolongo o teunga ngā kua vau. Awa wangofo ia ki a seu o whalimua ma whalewai. O ngā pau ai lea o kua au ngā fuamalu. Ai manga kua i le loko.
Le kui whawhau. A Samoa whai mai. E lo loko a le moanga sau. A uai loa pe nginga kaukeli. E maualunga foi le langi. A uai loa o ngā whekufo lau. Lea ua mafu ai. O ngā whakaukai. I kumu maunga maululo la au. Upu ar kai au malasu. Lawa fionga le whangawhakalai. Le foi wa umoa ngā suaki lau kauko le kuao malo. Le foi wa kuer fa kamaswari inga o le kaukai o le vasa. I ngā wangi le lai marifisanga. O ngā soua ai leo ka muriawa. Ai aku a ngai le aku vasa. Ma le aku vasa. O ngā ka oko lea o le kai ka fola. Ma kai lo maloma. Lawa fionga le whangawhakalai. Kauia e ngau whakalofa i riku aloa ia. I le fio lawa fionga. Whakalofa i le fio lawa fionga le Palemene filfilia o Samoa. Lawa fionga le sui Palemene. Mingis ka ka pingeka. Koua fionga i mingis ka langolango. Lawa fionga sui whangawhakalai. Maripa ia o le ngeiku. Malu kaue, le lai kua le malu. Le fio lawa fionga le kai o le kua ngai. A fio lawa fionga le sui kai. Maripa ia o le ngai ku. Aia le fio lawa fionga le sao ngawhapiko. Maripa ia ma le mamalu o sui ku kokasi. Whakalo whawhoi le fiola o fionga i le mamalu o le malo Samoa ma lau masiofo. Le afi fio ko o fionga i sui ao ma kou wharkua. Lau o fionga i le whamasingo sili ma le mamalu o le whamasingonga. Lau o fionga i le preskenga o le whamasingonga. Ali i makamaikai o le whamasingonga. Whakalo whawhoi i whaurulunga e kare sia keri sianga uma i Samoa. Susunga i whawhiangainga o lo whawhalele malu i so se fioanga. O kou o lo kuia le murivae. Le ao maripo. Whangoa mangui le kua. Inga iakong i mangua wa Samoa malangkapu inga. Ai ke ingange o le mauka whongo o Samoa. Whakalofa e re mawai. Koua fionga i whaurulunga. Makanga duenga al malo. Whaurulunga pisingisi ku maoki. O kou oro vai malima. Ia ilo kako malo i ngā duenga whai. Malo a fua i lau maua. Malo le pale. Lau a fionga le whangawhakalai. A whai o ke whapea aku. Whakulou sa whakula whai o oenga pule. Whakulou whai vai kuku o oenga pule. Whakulou whingao o oenga pule. Makia i kuau o oenga pule. Whalekoi o oenga pule. Palauli o oe fo'i ngā pule. Laua fionga le whangawhakalai. A whai o ke whapea aku, whakulou e le urumuenga. Kulou whai oe kui sa mau. Whakulou whai oe lufi. Aia oe waa o whomki. Whakulou whai le whiangainga ku mua mapule. A wā oe a inga i kai. O kou paia, ma o kou sā. Samoa lele ua malu kaue ai kia whaungei. O ngō fwoi ai kia ma walolo. O rupe ngā whaia ar fui. A
awa sa moa ngau fai. A lele wa maru ka we ai ki fau nga veke ai upu. Mama lingi ai koko sa moa. Awa sa moa masonga lumanga. Ele fa ngalo inga foi. Ngai o ka ko uso ku kuila mangua. Le fiola o fionga ko vangsili. A fiola o fionga ko vanga rukenga. Mala o lua ka pengeto. A fiola peleskenga changaki. A fiola sen koa mawalunga. Mamoka. A fiola fonga fkalai fai pula moka. Fa masingo sili. Male mamalu o le fa masingo. Pai ale a wala fio suanga vai fangua. O fo mai kulangi. Kuauma. Ala kaua. Sa ole ma sale au mua. A fio le la au ngā mokasi. Fio fa kuyo le moku. Maupu ya ke oe mangu kele. La wo fionga le fonga fukalai. Au kele yo aku. Awa kau kayo le moka. Malala o ai le sao le ngei ainga. Kau ia inga faisa mako kala e fafkai ai. Le fionga le mingiska kupe. Male mamalu al makanga luenga. Lau fionga al mingiska kupe. Lau fionga fo ilere sui Palemene. Fafkai kele. Mori ngei kala kupe wafe airi ngei ainga. Mako mangaku o lau lima foai. Lea wa mafu ai o nga mako maua te furu milionga ongo se lau lima sfuru waluafe. Fa se lau lima sfuru fiku kala. E ui nga unga pa ula i keki. E mea alofa maringe ya inga. Ai mako ki karikongu. Ai ia ia mangu. O nga iai mafuanga. Wa mafu ai. O nga le au sia alvaenga le. E kusa mangesi o lau fai ngā luenga. Wale mwhai on koe. Wa fa se e aku i desi vaenga. Ai mamoli ke le aku da nganga whafkai lau fionga. E kusa ma le pola whasoa. A wari ngei a inga malulako whamoe moe. Inga wako fia au. O ke kaua venga kai ka inga o le makanga luenga. Ile kausanga nga kia ngei. Lau fionga le fonga whakalai. Ele i masio. Ele i misi. E ngā solo ako ka ngaka. Mga o miangi whangua ingo ngofo ai. Ka ngaka mai sawai. O ka ngaka mai kua. Ma ka ngaka fo i le li or kaulanga. Kuri loa la ko karsanga. A maka mai le luafe ma le lima luafe ma le varu se pa ia le luafe ma le wha. O le mamaonga i kua o karsanga ka ngaka o lo ka kowakungu. O ngā alu leo le whiau, ma whakonguinga le makanga luenga. Se aku mai sa la kourisi, ai au mai ngā ka whewhe ka lo whae la o whionga le whonga whakalai. Ko ki a koru wafe ka ngaka, o lo ile lisi whakarikari ua le ai ma se whangua e kasi o le malo. E mawhai o ngā koe kuinga i ei ka ngaka ngei. O lau ka kalo ngā whai ka ngaka. Ka oko mairo kou whamoe moe. Ele fai ngofie. Ele fai ngofie. Ai sea, le wasulu mai le kaimi o le mingiska fau. Aluai le vaenga le ala ufionga le fonga whakalai. O ngā alu leo le mako wasi singa. O le makanga luenga. O le whakua alua pe kolu kausanga kalu on kau kufakasi. Whangua uma o le malolo ka ape. Le wa maka o nga au mai le kula fongo lo ka oko ngai kongo le mamea. Se ia ku fakasi ai whangua ka ko malo. Alu lea le mako wasi singa. Kalo fai. Lei ma se whangua. Ai ai le mea lai kup. Lau a fionga le fonga whakalai. O whangua wa ka ua o whangua o whaafa ko anga. A maka ku le lima eka. Se furu eka. Luas furu eka. Kolus furu eka. Limas furu eka. Se lau eka i le wha se lau eka. Ale ka ngaka eko kasi.
na ua fionga le fonga whakalai. Ia, o ke le kau whaiak. Lea ua uma o ngā whakaoko o whakofala inga al minska. A ua alfa moe moe lea. Ise a, lea ngā koe kikia koru wafi. Koru wafi ka ngaka oro mga o mia. Pe kuaka eka, pe afa eka, a lai kau se me mawai. Na ua fionga al fonga whakalai. A maka ki whale lau ngiu o lifa. A le saa. Fianga kang malala o ke moli mayak. Alu waku ai fianga maudu waku kau fal pui pui. Kai lua se lau, kai koru se lau eka ka ngakai kokas. Pasi mai kai ringo fuanga iai le rafia le pisi. Kua aku inga o iai lau. Lau asesinga. Lea laingo mori mau. Mawhai meia. O ngai sea kumu le alofa. Kanga ka walewa nga avaku karsanga. Ailanga o fuafuanga sa ia foi o nga ngofo inga. E lisi whaafako anga. A sila la wafionga al fonga whakalai. A whai o whao ngā le lisi lea 5 eka. Penga se afa eka le mea lai whao ngā. Uma ngo uka milo. I lifa. O lifa le singofuanga. Wan makwai tele a whangua whawhako. Anga ruakua kau i on meleng whaile palonga fo ile o le whangwhanganga. Ere kau whai aku mauka. O lau kau ia i ka ngaka. Lai i lako whangua i kongo i melea. Ngā o ngau whampenga. Lau fionga le whonga whakalai. E mo momo le loko. Mau sole alofa. A whai o whaalongolongo mai le lean poa dal mkanga luenga. O lau kala le masanga whai pe a whai whonga. E whai lau kala whakaikai oa. A whai oa u e 5 eka lea ngau karo sanga il mkanga luenga. E au iai lau whangau. Au iai whangau o lau whangau. Au iai whangau o lau whangau. A whai a kua se furu au ngā kupulanga. E au wa i le 5 eka le kasi. A lea maka umar kua kele o kako wakungu. O lau kosa ilingi o lanku whangu. Ngā o ngā uwha penga aku ro fionga al whonga whakalai. Ia, lau fionga al whonga whakalai. Sau se kaimingo o aku le isui al mauka. O le elo al malo isa wai. Sa le longa koru se lau whaas furu eka. Pei on ka ua le kai o le kuangai. Lea ua uma o ngā whamamuru a war kaulanga. Ua uma ngā fua le lua se lau mo kupu. O uma fo ngā kufa. Se lau mo ngā kupu. La ele i fua inga e o mai kaimingei. O lea ua makang whanga solo i fo fuanga mkanga ruenga. Pe a pasi al kalor kupe. O lo whakalang o inga. O ukai vai aka. Le mea lea o lo o iai le la pesi. Ma iai pa povi ukai vai aka. Kasi ngā whangua kele o kako malo. O leo le arusa i linga mkanga ruenga wha popo. Whangua uma le malo i le mokele i sa la whai. O lea la wha popo. E o mai fo i luma le maukange. Le au whai o ele o le malo. O lo i sa vai a koa. Kua ako o le ele o sa le longa. Ngai kala o ko ia la o fionga al whonga whakalai. Marangi ei makanga ruenga er kaimi o mako kau ngu mai ko kongu mako fia o kau avea makanga ruenga. Kilo ma le alofa. Isa o ngā okangaka ngei kai kuaka eka. A kilo le kaimi o lako ukalo sanga. O ingai mo momu ai le loko. A u koe kilo i lesi au kafa i le mele kupu. Ke le le whangonga. Lau fionga le whonga whakalai. Sa afia finga ngā le minskao. Ele mfonga whangua. Isea. Inga iaswa Lautele. Kufa. Whasoa. Malisao. A wāmanga onga o kako wakungu. O ngā uo mai lea lau fionga whonga whakalai. Ia ila kounga lala o ai. Le ka ele o le saa o le ngei ainga. O le au a maka mai ia palauli lea kodu. Lau fionga le li fai pule. Sa o mawhamaongi oi. Kodu wafe eka.
Le wa uma o ngapasi ar ka penga kai fa mamulu aku le sea. Awala ko nganu fai. Ma wa uma foi. O ngai ai lalo makanga luenga. Vai ngai. E pei o ngai sa ngoinga. Na o fionga ku fia. Ma ko kele alo si akka o se la au. Sa o lele lau sa ngoanga. Fionga le Fonotaga si falsta. Ia, maria fengole forsanga malama ale minstalo tu le mai le fionga te tai o le tuangai tu atu le avanoa. Malo le fionga le minsta e na forsanga. O lo o fafonfonga le tunu. A mes foi la to ia e fitu tonu ia ele ia o farolong atu. O ia ele au malosio le fionga le minsta. Au na futangata. O umon foi la to lisi. Le lau te fia malmalama. Ele sa noanga le fionga le minsta. Ai ta wele upule fa mamulu. Ana lau fionga le Fonotaga. O le whama mulu o le whaai. E fia mamlama po le atonu a le winga. O le saunanga al minista e whama mulu. Ia, pea o maua mai rau fionga le minsta. Ia, o le whaupinga ina o le whama mulu le siringi e sui lo whau la vea. Mara ngang whalo. Ia. Whafkai le whau la vea le sui mamalu ia po le kai kai o le kuangai. O le ua eka ua le upule e whamamuru. O le lima eka e whamamuru aku pe lisi aku. Pe ngā lisi fo i ka ngaka e kua kasi. Lea ngā mafuai ngā whaile ka la whamamuru aku e lisi. O uma ngā whaia ia inga. A le sila sila malau wa ai i le mea o walua i o kia siasi. A o wha e kanga le mea lau whaunga pe awha eka le mea oro wha o ngā mai le lima eka. Lea lau koe kilo na makanga luenga. Po lea sesia ia inga. E koe a fua. I le vaenga lea. Langa i kele a mea oro kukupu mai lisi whawhakoanga. E le ia koa kausanga ngā lisi ai. Awa amakan koe vaku karusanga i kokongu. E li liu i le kangaka lai mga oai. O i ku umaia. O lea sa ili e makanga luenga. Po lea le mafuanga. O lea li liu ai. A o le piki ai ka lafu le sa whaikongu i. I le kokongu ia o le lisi. I le lima kausanga. Lau fionga i le fonga whakalai. Unga o maila ia le kupufia. Lau fionga i le halifai pule o whale akasi. I le alon makanga luenga i le upule ar saplist. Sa o mawhamaungu. Lau asia singa ngalu ia le isa. Ka ukia le mea ngai kupu inga. Wa i o whaamaungu ia le sa o lau saunguanga. Lau a wakua al whakaikai ngai kasi ngā makaukau aku iai. Mau keo aku. Ngō walwe sa ili po whea le o ngā ele au mai irwhai ki o ngā le kongu. Ai makua kunga. O maliur kanga ave iai le ele. Wa whaase e ilo ngā kari. Ngō wholo ngā kari. Masa plist ili ko kolu whaiwhi au. Mako maua ko irwhaiwhi au e ko kasi. Valu se lau ka alare kupe ko kongi al whaiwhi au e ko kasi ili ka ngaka lea. Ai le iloa ni makanga luenga. Anga leo mai whaiwhi au ni makanga luenga. E le iloa ni vaenga lea. O ke whawhi kai fo i ni makanga luenga. Ili maka ala i vaenga ia. Ai lau fionga kupfia. E le pepelo sa nguanga lau fionga. O lo kupu le mea ngā i le kaimini ngei. Ma o lo ave iai le whamua mua ni makanga luenga. Se ia koe kilo. Ma vava ai. Po lea le mafuanga. Ai po lea fo i. Pe iai se whasalanga. Pe le ai. I koe ngā mea whapengei. Ai a whai ua le mawhai o ngā whakengo ngā luenga lea. Whafo i mai ele o le malo i kukongu. E whai iai fuafuanga le malo. O ngā o le kua kele o ka ngaka o loko mga o mia le ele. Leu pulea i whangua whale ngu ma whangua a kuma oki.
o le o kilo ia i makanga luenga. Sa o mfamaongi oi, le foi nga e o aku maka whairoai, e ala yo ele. La o fionga ele ni foi pule. O le whainga iei sa ili linga makanga luenga. E whai foi o le ngau. E sa ili foi makanga luenga. Po wheka o kongu iei whamoe moe pe o e kalsanga inga. O le kala lea la o fionga ele, ufia, usai ma le afea o le Ia, salo leu tūlai mai whale a tatasi langa sa whaali lona whinangalo le vaenga le tua tūle wanoa. Mau whionga ele, whonkalai, o ke momole atu whaftai tele la o whionga ele minsta. Ona lama te me whatau no o ilo whinangalo. Le o manino sa noanga le whionga le Palemene. O le awa o tu lava le tūlanga iei. Mana tatalo. E tatauan sila la o whionga le minsta. I au lape na mafua e on whaatino. Ie na whawhainga luenga nā taimi. Awa ale whasa o ale me se le tuana. E le me whai na sa o lumana. Awa ale mele o matawina. I toi sila po le al mafua angara e no wha freehold whanua tau Samoa. A whai e manino mai le mena. Lai e te au isi wha maumau. Te iawa avatu wa freehold whanua tau Samoa. A whanua la ingane. Au te le toi tautua lau ina atu le tele o ele o le ainga ne. Sa foa e tua ama tua mese lama le teime tula me o le whionga le Palemene. Ila na pule whaitalia. E le toi o yes whamtala. Le tele ia whanua mai le ele o le ainga ne. Le whatu ele na tina eno le malo. E o ai puna vai. Fulo so me whapena. E le o tangi sa lava le ainga ne se tongi. Awa mata wina. E le ngata ina whatino le me ele sao. Ia le lawa o tō mori mawina. Mala no o tāu sangatu. O le tele o le alofa. Ia o te lofa ia o wafo i le alofa. E tele ina se ai te loisi mea. A e whawhatai o lewa e sisila mai. Awa o le tāua o whanua mai le ele. Langa fiso tai ma le ola o le tangata. Fiso tai fo ma le fofoanga le atua. Na whai o le tangata i le fuefu ma le fulefu. O le ele. O le mea na e whataua i nei o tangata. O le whanua ma le ele. O le whasiro manga le na. A whai o tūlanga le e te ia ua whao. Ma lisi mea sa matawina. O ma le teimi o le lisi. Le lo ngoa le tangata e ona le lisi. A extende le malo si anga le ofisa. E unoa ma se fisiringi o le tangata e ona le. Pei se iwa maturo le malo si anga. Pule ale o lato. E toe sue atu. Toe whao popo le si ruas fultau sanga. E unoa ma sila fia tangata e onu whanuma i le. Wai ma whai na uma le luas fultau sanga. Wha muta ina. I le pule tangata e ona i le. Ai fōlinga mai. O le la whao ngā le malu si anga o le ofisa. La tau te whai ai le mea e pe fōlinga mai o la tau e. Ia a whaftai o leo mau atu. O tā ua lo fina ngalo. Me si fōli mele sao no e le whionga i Palemene. Ia nai fisosoani i tūlanga whanua mai le ele whao ngā ina. E leo pō se lilo. Fulu o sou lai whao ngā le IPC. Ma isi puna vai umole. O tua le PM vai tangutu. La e sa o loto. Ia ai sirisi fōi malo. E leo tangi sa e sele. E pe i fōi sina wha maa venga i pili o vai ni ai. O lava nama toe. A whai fōi ele ai. Ai ia toe wha fōi mai whanua i na avatu. I le mafu anga na lena na avatu na o te whanua. Umane o le nā wha moe moe. Ai ave anga i sa lasi. Ia, se isi silani. E mwhai lava ni tātou tuafitu nai. I le vāo au, ma le malo. I le mea ta oto le iai. Nanga o le anga sala le mea nā o le e whafua se o mea tō tino isi tangata. Ai sila ila o whionga le minsta malo whaloa. Malo whaftai finangalo tā ua le whawilawea. O lo tūlai tai on malo, tu atu le wano. Whaftai tai lau whionga le uftalai mo le wanoa. A tonu lewa maea o na ofola le au wivi atoa le whamoe moe o mtanga luenga. Mai tasire nei mtanga luenga o lo matai tu el whainga malo. Mo lesi 5 tausanga lumana. Aisea, ele o le tunu. Ele o le malo, ele whalenga nuu, ma ele tu maoti. Ma te taua o na tātou matai tū, le lei. Ele tupu ni ele, tupu tangata.
Pine wha mau. Leo tātou whalongolongo nei le tālo sanga le sau. Oka e ano no, lo voi ofisa ele ofi. Ele ofi. Taimi uma, maso uma tālo sanga. Wala upu e whai, tusi lalo, transfer mtanga alwenga. Tasi le mena mafuai, ona manatu lo le malo. Toe mai uma ele mtanga alwenga tasi. Ele uma sai ole estate tausi, ele uma sai Samolan, ele uma sai le MNRE, tu fatasi, ena mai rola ia, tu fatasi mtanga alwenga, toe liu le ia, por alme la fain. Te whamau nina le mele leo tangate ato tasi, ala sa whai rungo le whasela uri masela weka. Whamau nina mele leo tangate ato tasi, ala sa whai rungo le sela weka. Lima suru eka, se fulu eka. O inana tupu ai le whaasoa la lea e le te tau. E la wanga i mai nei lea tunu. Fia maua se vaipa noa, sina pau sisi. E whātua se whale, se whaonga tamaiti, se waira ngā luenga, no whamau ia pia. E lau whia ngai nei mali minister, mala nam tā ngā luenga. O lau tua lalo le minister, ia e tolo loto e whaile whātau lea. A iai ni whanua o le te tau atu, 5 eka e nao le eka lai whaonga, e leo whaonga ngā umma. Whaile whātau e la lata 5 afe tangata ia whātati. Palai whaafonga mai la tau ia. O afo ia inga na whai mō mua, le teimi mō mua, e te tau na malama lato. E le na o lato le whaatari ele mana ongo le tunu. A where fia afe tangata le ua nau mai mo le fia maua se me at least a kora ika. Ina ia tari la le mana o le sau mo le teimi nei. Ia ma le mea lava lea tātou te mai tau le teimi nei. Ia whaiva o ai malo, whaiva o ai whalolo. Ana whapena atu. Ale nganga i o tātou malo, tutu mai, whalapa potonga nei e toru le malo, tasi le tūla whono e whafoe ai. Tasi ai e inga whal tūla whono policy ma mea uma e whafoe ai. Ina ia wala nei whaile mea lea, ese le mea AVI, ese le tele AVI, ese le tau AVI, ma ese uma. O le tasi le nei, mta ngā luenga e tua i ele malo i ana tupe maua, o tupe maua mai lisi o whanua le malo. Tua fo ye tātou talo le tupe le whai, aisa. O o lesi puna vai le langa ua mawhai e tangata no mai lisi whanua. Lisi whalo le malo, housing ma mea uma. Ma mea ngai mai e maua i lesi tawa a ingo le tunu. A o manatu e, a maaniel tu langa lea leu tātou vai le lautele le tunu. O so solo mai tu lau lava, sa vai ma nuu tua. O le lato whanau na tua inga fia maua se me tua iai. E vauta ua le tupu fia tu langa i whanua i oe sa o le lei o si ngā tau langa na mātua na ave mo te teimire na aftu nai. Langa leu tātou vai ua ngai le malo e whako meso lais mea uma. O lai me la le whai ei pēr whapēr tu langa e tala whea ngai. Ai whatala noa. Whatala noa i le awala e siri o na tu lai se tu langa le lei. Ia manuia le malo. Ia e siri le manuia o e ona whanua. Ia malwha lalo. Sa noanga matango fia ia tuatu lava no alo fia minister. Ia se on sai me alo fia minister lo to tulai mai foi le fia ngai tai le to mai. Tulai mai. To fa popo to al mta opula fanua. Fanua ta to te talanoai. O fanua este tosi. Po fanua sai. Lalo este tosi. Leona o whailoina le anganga atoa na la atuele malo ma whaonga lol te lo whanua nei ona utati tia leo ngā e na uatua na e ia whāti tele ona whaileo le unga le nā teimi e le whāsilau eka lea tuana i mato sa e le whātuanga e le tau ona whaliliu ia ele na e whaiai ia malai ta alo. Leu ai nei tātou whanau. Ele telo malai ta alo na whausiai. Le voi lai usuai whono le whawa malo. Al whatu penga. Le whaiai lei unga ele teimi lai lafi sela voltolu. O le amata wha tau atu i tua.
Whanua le este tausi e tai kwata eka. Mō tātou nei mai sa vai I mo pōtu. Ele aini ele pia ele no foi ai tai kwata eka. Ele tau e tau sulu afe 5 salau ta la ele kwata eka. Le lana whamamuru mumuai le afe le tau mana no le afe 5 salau kwata eka. E an faso solo ya lea le rue teimi lea ua whamatua tua ia ni ele. Mō tātou tangata mai sa vai ma pōru. Maua e lona ia latou kwata eka wale whaongai lau whanau. Ai whamatu le si vanga tele. Mō atina, lela iai ia atina tele i o Papovi. E le mwhainu whaisa Papovi se li meka. Lela na mafuai na whaili ungal kapeneta. Ta se lau eka. E la ia tangata o le aia e afo i whaela le telo latou Papovi. Na, le aluatu le fianga. Ma whaia whai malei unga. E whatuai ma si atu ai. Ma tātou el tise whatuai na i afi di tele. Ona o le piso o I le mesa I tanunga manono. Le lana lai o na whamatu ia ele. O le urua I teimi lea. Ua whatino ai nei mea mo le ati na e o le tātou tuno. I tangata taito o tasi. E le teimi na amatai o na whasalalau mea. E le tele tangata e na tāru sanga mai. E le si whai pisi nisi sau e a te au whai mai. E whape whea o ngā lisi nei mea. E le tai lava I a ele. E mato atina e tele. E le mawhai e si kwata eka. Po se fulu eka. Ai mato te mana mia ni eka ti tele. O le ungana al malo le ai. Paua lea. Ai ta ofina leo no afi eka. E toi tau mawhai ai le este tausi pe mawhai. A whai na le leil taimi o New Zealand. Ai o mai lo il tatu taimi leanga loa. Mafu e sea. Ia ua so solo tu iai. Ile nganga fo ilea masani e tatou. Ua whai ai mea le malo il na taimi. O le manao ile mea fasi mai povi. O le tulanga na whaina tele ai. Ele este tausi taimi el palangi, ele mwhai o le saori me whapela. Taimi o te kovai tātou, o le whai a mea ia, a mai povi o mai taimi le o lai whai a le mea na. Me lai whainga tai tele, o na te whauau pēr tātou, whatu ang whapea, ai o loo tau mwhai pēr. Ia le ala fwini na lena lei o na whaavano pēr. Le ono afe eka, e ono afe, le whalonga tu isi taimi mai ni mafe. Ono afe eka I o muri whanua. E toi tamu whaiai le este tausi. Ia le whai sa tulai mai lofia me. Tofi lo ia le whionga le palemene nei. E vaia ina toi atia. Toi atia le este tausi e me whanua e savai. O le tulanga lana tau tele ai lela. La whatu mai fo I fie me le teimi le la. E tau o na tu fatasi whanua I se pulanga tasi. Ia na tari le ia fie me. Le ungal kapeneta la whatu ia fie me. Wa o ia le sava ia. Ia beto ele. Leo mawatu lau whionga te tau tuangai. Leo mawatu. Wa manatu e balabala mai fo I le matau. Ia, leo mawatu na fua. Ia o mta upua ia wa e sau noa iai. A ole atunga lunga o le minsta e onga le matanga luenga. O le whaama mulu atu o le ele. A ele o ati na ina. Se vaenga tele o le ele. Pe o le vaenga na o le ele lifa I ele fina ngalo. O le minsta e onga le matanga luenga. O le a whai e se fua le malo. A e wha malo whaftai no whamana tumai. Wha malo whaftai no whamana tumai. Pe o le nganga le na. Ia. E ta ua tene mere sa no ele minsta. Mo ia oe. Ta se e lua ielo usar ta ua o le vaenga lea. Ia, whala te tolu i se meo whawhinu ngalo I ngā tusoli. Hamole mole ala o fionga na fie mam lama le sanonga le mista e le tolu afe e kale ave le sea. Po le atongu po le sea e kale sia po le sea hole le o le Samoa Export Authority. Hamole mole. O le ala fuatu mista e tari ai le
Finangalo fale atu tolu. Fa wau sa noanga la wafionga le mista. Sau se kai mea ua aku le whiongar kai kai o le kuangai ma le whiongar kufia. E lau kari mua kuia i le whionga le li whaipule o whareaka le a ngume la kodu. Ia o le whapupunga o le Share Samoa Export Authority ngai ke sila whia. Ia o le kari pupu lea i lau whionga. Le ua whamawinga le saungoanga lau whiongar kupufia. Sa o le lei o e le mele ua kupu. Pea nga kau whaiaku sa mako kala le kaimi wāra. E le alon maka ngā ruenga siaka o le la au. Whaasao lau saunga mai ua kele kaka wa saplist. Whangua ku maoki, whangua whare angu. E le sa mako kala e whaiakua. Ai ka oko mai ro finga ngalo le la whaisa di dinga maka ngā ruenga. O mai le whionga le kai kai o le kuangai. Whawhakai kele amo le ao inga o ngei maka ngā ruenga. E whalongolongo foi markokoa, lau saunga mako ke le seru aku. O ke whasau inga saunga lau whionga. E vaenga umai o ngai saunga iai. Ia ai ka oko meia. O lea o lea kilo le iai markokoa. O le aunga malwha moe o sa mako kaumu whai aku. Kolu wafe mo ngā kupu, ka ngaka o kako wakungu. Mai sa vai, kua li o kaulanga. O lo mga o mia ngai kua ka eka i ngofo ai. O ngai sea, o le li o kaulanga wala kalaka i ngā luenga, malifa o ngai inga o whangau. A o le mea o kupu, o le se mea. O le se ele. Le o mafua ai. O ngā kau mawhai se si fuanga le maka ngā luenga. Inga ia whai ai se whai unga le lei. Mo ka ngaka ngei. Lewa uka fier kai miningei le kuskar sanga me ka ka ko wa kungu ia vangoa ngi fangua ngo foris o isea se fofo mo mo fa fika uli mare mai dia a mai a ia on ko ka kala le vangoa ikua mo ka ko ka ngaka ya o mai le maka upua le a fionga sui fai pule o fasal le anga ngumela mua. No fionga le sui fai pule, ya. O le umonga e whaafofonga e le saungoanga e le fionga le kaikai o le kuangai. E peo le mafuanga nga mafua ai o ngā fuar kaulanga i savoa i le lua afe varu se lau fikus fulua eka. Lewa umang koe whafo i akle lua afe wha se lau fast food wha. Kolu se lau fast food eka. Ia o lewa wha o ngā inga ni malo. Ngā fo i ke sila fia. Le kawi kupe ngā avaku e malo. I le vaenga lea. Mo lau sila fia lau fionga le li fai pule. O lea fo i wa umanga whaife uka ngā inga ni malo ma le fio anga. Ngā ia koe pare pale e maka upu lea. O le kari aku lea i lau fionga le li fai pule. E kusa ai fo i ma le vaenga le kaua le ele. O le wafu peonga la vea i le vaenga longa lua o lau saunguanga. Ia, o lo whaia iei sa i linga makanga ruenga kai mingei. Po whenga a maka mai ai, au whea foi, o iai, pe ngā iei se kaui, pe le iei se kaui, o le whaia i le sa i linga makanga ruenga. A la mako kakalo. O lai whaafofonga mai le whare fia ma le whare salawhai, ma upu ia ke sale longa, lava le ongo sa. O fo i rau fionga le li fai pule, lava pea le ongo sa. Sa i pea le maka ngā ruenga. Ia, ingi wha mau maunga. E wha pea ngā onga wha maria i ngā ile ngā kua le vai. Ia, ai ke ngā nge fo i ma lo monga ele, monga upu fai. O te vai lupe ina le saunoanga matanga o fia o fionga le li minsta. O na ua tātou taunu tonu mai fōri tātou malo longo le uli, ia o ele o le manatu. Rātou e wha wau lau saunoanga, pēr tātou to e tau au fia le itu lai lua i le uli nei. O te whasisi lātu, whatatia ese, tau ar manga le whono au, whai tu la whono, mo lana malo longo le uli.